Vous pensez au dehors de votre chambre, aux rues de la ville, à ces petites places écartées du côté de la gare, à ces samedis d'hiver entre pareils. Et puis vous écoutez ce bruit qui se rapproche, vous écoutez la mer. Vous écoutez la mer, elle est très près des murs de la chambre. À travers les fenêtres, toujours cette lumière décolorée, cette lenteur du jour à gagner le ciel, toujours la mer noire, le corps qui dort, l'étrangère de la chambre. Et puis vous le faites. Je ne saurais pas dire pourquoi vous le faites. Je vous vois le faire sans savoir. Vous pourriez sortir de la chambre, partir du corps de la femme endormie, mais non, vous le faites, comme apparemment un autre le ferait, avec cette différence intégrale qui vous sépare d'elle. Vous le faites, vous revenez vers le corps, vous le recouvrez complètement du vôtre, vous le ramenez vers vous pour ne pas l'écraser de votre force, vous évitez de le tuer, et puis ensuite vous le faites, vous revenez vers le logement nocturne, vous vous y enlisez. Vous restez encore dans ce séjour, vous pleurez encore. Vous croyez savoir, vous ne savez quoi, vous n'arrivez pas au bout de ce savoir-là. Vous croyez être à l'image du malheur du monde à vous seul, à l'image d'un destin privilégié. Vous croyez être le roi de cet événement en cours, vous croyez qu'il existe. Elle dort, le sourire aux lèvres, à la tuer. Vous restez encore dans le séjour de son corps. Elle est pleine de vous cependant qu'elle dort. Les frémissements légèrement criés qui parcourent ce corps se font de plus en plus évidents. Elle est dans un bonheur rêvé d'être pleine d'un homme, de vous, ou d'un autre encore. Vous pleurez. Les pleurs la réveillent. Elle vous regarde. Elle regarde la chambre. Et de nouveau, elle vous regarde. Elle caresse votre main. Elle demande. Vous pleurez pourquoi ? Vous dites que c'est à elle de dire pourquoi vous pleurez, que c'est elle qui devrait le savoir. Elle répond tout bas, dans la douceur. Parce que vous n'aimez pas ? Vous répondez que c'est ça. Elle vous demande de le lui dire clairement. Vous le lui dites. Je n'aime pas. Elle dit jamais, vous dites jamais. Elle dit l'envie d'être au bord de tuer un amant, de le garder pour vous seul, de le prendre, de le voler contre toutes les lois, contre tous les empires de la morale. Vous ne la connaissez pas ? Vous ne l'avez jamais connue ? Vous dites jamais. Elle vous regarde, elle répète. C'est curieux, un mort. Elle vous demande si vous avez vu la mer. Elle vous demande si le jour est venu, s'il fait clair. Vous dites que le jour se lève. Mais qu'à cette époque de l'année, il est très lent à envahir l'espace qu'il éclaire. Elle vous demande la couleur de la mer. Vous dites noir. Elle répond que la mer n'est jamais noire, que vous devez vous tromper. Vous lui demandez si elle croit que l'on peut vous aimer. Elle dit qu'en aucun cas on ne le peut. Vous lui demandez à cause de la mort ? Elle dit oui, à cause de cette fadeur, de cette immobilité de votre sentiment, à cause de ce mensonge de dire que la mer est noire. Et puis elle se tait. Vous craignez qu'elle ne se rendorme, vous la réveillez, vous lui dites « Parlez encore ». Elle vous dit « Alors posez-moi des questions. De moi-même, je ne peux pas ». De nouveau, vous lui demandez si l'on peut vous aimer. Elle dit encore « Non ». Elle dit qu'un moment avant, vous avez eu envie de la tuer quand vous êtes revenu de la terrasse et que vous êtes entré pour la deuxième fois dans la chambre, qu'elle a compris dans son sommeil à votre regard sur elle. Elle vous demande de dire pourquoi. Vous lui dites que vous ne pouvez pas savoir pourquoi, que vous n'avez pas l'intelligence de votre maladie. Elle sourit. Elle dit que c'est la première fois qu'elle ne savait pas avant de vous rencontrer que la mort pouvait se vivre.